esperanza para nuestra vida y nuestro ser. Cada día, si escuchamos la palabra, es como que cada día Dios lava nuestro ser, nuestra vista, nuestra forma de ver. Por eso muy importante el poder estar desde temprano y poder escuchar su palabra, la cual nos llena de vida a nuestro ser. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 330. Himno 330, Alcancé Salvación. De paz inundada mi senda ya esté, oh, cúbrala un mar de aflicción, mi suerte cualquiera que sea, diré, alcancé, alcancé salvación, alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación. Ya venga la prueba, o me tiente Satán, no amengua mi fe ni mi amor, pues Cristo comprende mis luchas, mi afán, sangre vertió en mi favor. Alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación. La fe tornaráse en gran realidad. Al irse la niebla veloz, desciende Jesús con su gran majestad. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé salvación, alcancé, alcancé salvación. Por Jesucristo es que hemos alcanzado la salvación, por ese sacrificio el cual hizo en la cruz. Cada uno, aquel que cree en su corazón realmente que Jesucristo murió por sus pecados, puede recibir esa salvación, la cual nos permite llegar hacia el Padre. Y la voluntad del Padre es que todos lleguemos hacia Él, pero solamente lo podemos hacer mediante la sangre de su Hijo Jesucristo. Hermanos, saludamos a todos, también animamos para que puedan pasar a los asientos de adelante, apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio de vibración. Así también podemos atender la prédica, también lo que Dios tiene para nosotros principalmente. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 331. Himno 331, todas las promesas del Señor. Todas las promesas del Señor Jesús son apoyo poderoso de mi fe. Mientras viva aquí cerca de Jesús luz, siempre en sus promesas confiaré. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Todas sus promesas para el hombre fiel, el Señor en sus bondades cumplirá. Y confiado sé que para siempre en Él, paz eterna mi alma gozará. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Todas las promesas del Señor serán gozo y fuerza en nuestra vida terrenal. Ellas en la dura lid nos sostendrá y triunfar podremos sobre el mal. Grandes, fieles, las promesas que el Señor Jesús ha dado, grandes, fieles, en ellas para siempre confiaré. Las promesas que el Señor nos ha dado realmente nos traen la paz, la felicidad, la paciencia. Es el amor que realmente quiere darnos a cada uno de nosotros. Por eso esas promesas es lo que Dios quiere dar a sus hijos. Por eso mientras más nos acercamos hacia Él, Él también desborda de este amor incondicional el cual nos quiere dar. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, en Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz o Misión Buenas Nuevas Bolivia, y pueden mantenerse también al tanto de las diferentes actividades que se tiene en la iglesia, también lo que es IYF, lo que es también a los hermanos que sintonizan también Radio Jerusalén y pueden escuchar la palabra de los siervos alrededor del mundo, escuchando siempre el Evangelio. Saludamos a todos ellos con un cordial abrazo y que también les invitamos para que puedan venir a su iglesia para poder escuchar la palabra también. Sí, hermanos, vamos a cantar una última alabanza, el himno número 332. Himno 332, Confío yo en Cristo. Confío yo en Cristo, que en la cruz murió, y por su sangre tan valiosa, mis culpas lava Él, la derramó copiosa el Santo Emanuel. Me cubre tu justicia de plena perfección. Tú eres mi delicia, mi eterna salvación. Jesús, en ti descanso, reposo tú me das. Con calma yo avanzo al cielo donde estás. Venid, a ti me invitas a disfrutar, Señor, delicias infinitas y celestial amor. Espero yo mirarte, oír tu dulce voz. Espero alabarte, mi Salvador, mi Dios. Hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a invitar al presentador de esta mañana, hermano Rubén Ancari. Gracias. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente reunidos, ¿no? Para escuchar la esperanza, la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Vamos a comenzar el programa. Vamos a invitar al hermano Martín Quispe para la oración. Buenos días, vamos a orar. Gracias, Señor Jesús, esta mañana. Un día más de vida, Señor, que nos das, nos regalas. Un maravilloso día, Señor. Y también agradecido, Señor, por la salvación. Regalaste, Señor, un regalo tan precioso, Señor. Por eso, Señor, estamos reunidos, tu pueblo santo hoy. Señor, acá reunidos formamos una iglesia, un templo, Señor, tu pueblo santo. Una iglesia santa, Señor, delante de tus ojos. Señor, tú mismo dirija hoy un día especial, Padre Santo. Señor, tú reúna a los casados, casadas, a los jóvenes. Señor, tu pueblo que esté en camino, Señor, que lleguen más pronto, Señor, para poder escuchar tu palabra. Señor, tú dirija a la iglesia Santa Cruz, Cochabamba. Tú dirija, Señor, Caranavi, donde esté tu pueblo reunido, tú mismo guía, Señor. Hoy día es un día especial, Padre Santo. Gracias, Señor. Tú mismo dirige a los siervos tu palabra, Señor, para poder recibir, para poder estar, Señor, conectados con la iglesia. Gracias, Señor. Tú mismo dirija a tu pueblo. Así te pido esta mañana, en tu nombre poderoso, Señor Jesús. Amén. Bueno, hermanos, ¿no? Como cada domingo tenemos presentaciones, también una parte bien importante, ¿no? El testimonio, ¿no? Hermano Peter, le podemos invitar al hermano Peter para que dé un testimonio como está su vida de creencia, cómo viajó. Cada uno de nosotros tenemos un testimonio especial, ¿no? Más antes yo era difícil querer salir, pero ahora hay que hacer ya previa solicitud para hacer un testimonio. Que bueno, Dios permite así ordenarnos. Gracias, hermano. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanas, hermanos. Bueno, esta mañana a mí me tocó, ¿no? Realmente Dios me da la gracia, ¿no? De que mi persona, mi familia, más que todo mi celular, hoy estamos preparando el alimento. Dios nos dio la gracia, ¿no? De que estemos participando tempranas horas. Además, también permitió a mi familia, ¿no?, que vayamos a Colombia. Cuando no estaba en la iglesia, jamás había pensado yo, por mi mente no pasaba tampoco de que yo un día iba a ir a participar, a conocer lugares como Colombia, Perú, Argentina, ¿no?, donde vamos a... Solamente tenía el pensamiento de ir tal vez a mi pueblo, mínimo, o tal vez hasta Copacabana, ¿no? Pero la iglesia, la fe nuestra, el más que todo la gracia que nos da nuestro Creador, nuestro Señor Jesucristo, nuestro Salvador, hace que tengamos actividades como la que tenemos, ¿no? Y por eso esta mañana quería compartirles el viaje que hicimos con mi esposa, un miembro de mi célula más, la hermana Gladys Zaire, ¿no? Es la compañera de trabajo de mi esposa. Ella también tiene el corazón abierto de participar, de querer estar en las cosas de Dios, ¿no? Ella es una persona que está muy muy conectado con la iglesia, ¿verdad? Es la palabra. Esta mañana quería compartirles un pasaje bíblico que en la iglesia de Colombia nos compartió el pastor, el disertante, ¿verdad? El último día, el domingo era, el que nos compartió, dice, está en Mateo, capítulo 18, versículos del 21 al 35. Hola. Entonces, solamente un versículo les voy a compartir ya. Dice la palabra: entonces se le acercó Pedro y le dijo: Señor, ¿cuántas veces perdonaré a mi hermano que peque contra mí? ¿Hasta 7 veces? ¿Hasta 7? Dice. Jesús le dijo: no le digo hasta 7, sino aún hasta 70 veces 7. Entonces, esa palabra yo había oído aquí realmente a varias veces, ¿no? Cuando el pastor o algún evangelista o algún hermano o guía o diácono compartía, ¿no? En mi zona cuando estaba en la 8. Y realmente esa palabra llegó a calarme, ¿no? Yo dijo, hay muchas dificultades a veces en la vida, ¿no? Como dijo el pastor, nos dejamos llevar más por las dificultades, por nuestra razón, por nuestro pensamiento, pero Dios dice que debemos oír su palabra, ¿no? Conectarnos con Él, porque conectarnos con Él no hay sufrimiento, no hay preocupación, no hay pensamiento, ¿no? El pensamiento es donde nosotros nos domina más que todo. A veces tenemos un malentendido entre hermanos, inclusive a veces hay, por ejemplo, el caso mío es los compañeros de trabajo. Entre ellos se pelean, a veces se miran mal, o a veces, sencillamente por el trabajo se dificultan, ¿no? Entonces, esta palabra a mí trabaja, ¿no? Trabaja en mi corazón y realmente en este tiempo también me hizo, trabajó, ¿no? Mi mente, recordando las palabras que he recibido. Pastor también decía, ¿no? Ustedes se dejan llevar más con los pensamientos, sin embargo, la iglesia que les guía, que estemos conectados con nuestro Creador, agradecidos por la salvación, por esa gracia que nos regaló, ¿no? Al morir Jesucristo en la cruz, nos reivindicó del todo el pecado. Pero nosotros, ¿qué ponemos más antes? Pensamientos, ¿no? Nos dejamos llevar. Entonces, yo en esta oportunidad, en esa palabra he estado así, más que todo reflexionando, ¿no? Y para mí esa palabra me sirve mucho en mi trabajo, como les decía, porque las dificultades a diario yo vivo. Los lunes al menos, cuando voy digo, ya, ¿qué problema tendré? Digo, siempre, no que el domingo o el sábado cansaban de turno, alguna cosa que no han hecho y se quieren justificar mintiendo o culpando esa tarea que no ha hecho a otra persona, ¿no ve? Así es en el trabajo. No quieren reconocer su error. Entonces, ¿qué Dios me da este pensamiento de que tienen que Disculparse, o sea, perdonar, ¿no? Es lo que debemos hacer siempre entre nosotros, inclusive aquí viviendo en la fe, en la iglesia, pasa esa dificultad. Eso es lo que dijo pastor, ¿no? A veces nosotros, por una reflexión o una exhortación que recibimos del pastor, nos enojamos, ¿no? Decimos, ¿por qué nos exhorta si yo todos los días vengo, escucho, diezmo y estoy haciendo las cosas? Pero a veces nos equivocamos, no hacemos como nos indica el siervo, ¿verdad? Entonces siempre recibimos una exhortación, pero nosotros no queremos reconocer esa exhortación. Entonces somos así. Entonces, desechando eso, como dice la palabra, aunque nosotros tenemos que doblar las veces que tengamos que hacer. Entonces, esto quería un poco compartirles, hermano, y también comentarles, ¿no? Los hermanos de Colombia tienen el corazón conectado a la iglesia, ¿verdad? Ese campamento que hicieron, lo hicieron ellos. Tal vez un poco apoyó Perú. Perú se fueron 400 hermanos, ¿no? Habían ido en una flota, llegaron en 4 días, según testimonio que ellos han dado también, ¿no? Y realmente ese corazón unido que tenían, se sentía en el seminario, ¿verdad? En el campamento. Entonces, yo he podido compartir con ecuatorianos, ¿no? En una oportunidad inclusive me mandaron saludos a la hermana Rosa, ¿no? Los ecuatorianos son cariñosos, los colombianos igual. Me testificaron, ¿no? Con una persona con el cual he estado muy de cerca, hermano Camilo, ¿no? Un hermano que salió de la droga, estaba en la droga, su esposa se casaron por la gracia, ¿no? Recibió mucha gracia el hermano. Entonces, él nos testificaba en el momento que nos hacía pasear después del campamento, ¿verdad? Ella tiene su corazón conectado con la iglesia, él está cuidando a los niños, guiando a los niños, ¿no? Entonces, tanto su esposa como un hermano más que, bueno, yo creo que eso voy a testificar otro día, es para largo, ¿no? Entonces, esto quería compartirse, hermano, y agradecido yo estoy con Dios, ¿no? Por permitirme ir a Colombia y a dónde más nos llevará. Gracias, hermanos. Qué precioso, ¿no? Ir a escuchar la palabra. Como siempre los pastores dicen, es diferente sabor, ¿no? Un sabor muy importante, ¿no? El anterior fin de semana, el domingo, yo le comentaba a la hermana Rosa cómo es el chicharrón de Ecuador. Diferente, tiene el mismo ingrediente, pero un sabor muy diferente, ¿no? Igual, muchos de nosotros conocen el chicharrón de Cochabamba, el chicharrón de La Paz, muy diferente, ¿no? Ese sabor de la palabra que tiene que fluir en nuestros corazones y que cada siervo da ese corazón, le da la palabra a cada uno de ellos y para que nos las transmita a nosotros y nosotros recibamos con un corazón bien vacío, ¿no? Pero para tener esa palabra, ¿no? Ese aceite espiritual que nos va a dar mucha esperanza y mucha fuerza, ¿no? También invitamos a la hermana Lourdes Patti para que dé su testimonio también. De esa forma escuchar cómo ¿no? Dios trabaja en cada uno de nosotros. Hola. Buenos días al pastor, a los siervos, a los hermanos, muy buenos días. Sí, Dios me da la gracia para compartir también cómo he vivido en Colombia. Bueno, a un principio sí, como que no quería ir, porque sí, en mi corazón he deseado, pero después preguntando a las hermanas, ¿quién va a ir? ¿Con quién voy a ir? Así, como que nadie se animó a ir. Entonces solamente mi esposo, una hermana de la zona, mi persona, decidimos por guía del pastor, ¿no? También preguntamos a la misionera si podíamos viajar, ellos dijeron que sí. Bueno, Dios así pueda trabajar en mi vida. La primera noche que llegamos allí participamos del evento, yo escuchaba también, ¿no?, la prédica, como que llegó también a mi corazón. El pastor predicaba sobre el nuevo nacimiento. San Juan 3, del 1 al 6, pero solamente voy a leer un versículo. San Juan 3, el 6. Dice, lo que es nacido de la carne, carne es, y lo que es nacido del espíritu, espíritu es. Así, ¿no? Como nosotros venimos de Adán. Pastor decía, para llegar a Dios tenemos que pasar primero por Jesucristo. También decía que ponía ejemplos también, ¿no? Sobre el renacuajo, ¿ya? Cómo vivía el renacuajo en un estanque, en un lago. Si este renacuajo salía como renacuajo afuera, entonces moría. Y este renacuajo se tenía que convertir en una rana, ¿no? Para salir afuera. También mencionaba de la oruga, ¿no? Un gusano que no nos agrada verlo, ¿no? Es despreciable a nuestra vista. Esta oruga también con el tiempo se convertía en una mariposa, al cual a nosotros nos agrada ver. Así también nuestras vidas, como un renacuajo o una oruga, estaba antes de conocer el Evangelio. Nosotros casi no salíamos, ¿no? Solamente conocíamos aquí, nada más. Como decía mi esposo, mínimo íbamos a Copacabana, así. No salíamos, ¿no? Siempre aquí, en nuestras cosas, en las cosas del mundo, así. Ni siquiera íbamos a los yungas, teníamos miedo, pero ya fuimos varias veces, ¿no? Así. Así también nosotros, así como el renacuajo, la oruga éramos, Dios nos permitió, así por el Evangelio, conocer otros países, ¿no? Nosotros nunca habíamos pensado ir a ningún otro país, y como esta vez nos permitió Colombia, realmente muy, muy bonito Colombia, muy hermoso. También los colombianos muy, muy amigables, ¿no? Nos compartían su testimonio. Es largo, ¿no? De compartir de cada uno de ellos, realmente es admirable lo que también ellos han pasado y cómo han llegado a la iglesia. Nos han hecho conocer lugares preciosos de Colombia, ¿ya? Así nosotros, como viviendo como una oruga, un bicho feo, ¿no? Así Dios por el Evangelio nos hizo nacer de nuevo. Hace 7 años llegamos a la iglesia, conocimos la iglesia, realmente estamos muy felices, muy gozosos de estar dentro de la iglesia. Es solamente compartir eso. Gracias. Qué precioso, ¿no? Cómo viajan los hermanos, cómo Dios les permite, ¿no? Yo comentaba, ¿no? Un día de reunión de casados, ¿qué se va a servir, hermano, en la noche? ¿No? Y yo decía, no, un tintico, en tintico había sido el café en Colombia, ¿no? ¿Cómo no? Qué bueno. Ahora vamos a ver, siguiendo el programa, vamos a ver un video resumen, visita de los pastores de Corea del Sur. Cómo ellos con su corazón nos brindaron todo eso. Bolivia se unió en un solo corazón para recibir a los siervos de Dios. Tras su arribo al Aeropuerto Internacional de El Alto, a pesar del desafío físico que representa la altura para nuestros visitantes, su llegada marcó el inicio de un tiempo de gracia. Así comenzamos una labor que impactó y bendijo a todo el país. Conferencia magistral, educación de la mentalidad y el corazón, una nueva esperanza para la juventud. Decenas de voluntarios bolivianos trabajaron incansablemente, demostrando que el cambio comienza con un corazón dispuesto a servir a los demás. Este evento se vio prestigiado por la presencia de la ministra de Salud, y Deportes junto a senadores, rectores y autoridades académicas. A ellos se unieron más de 200 personas entre miembros y voluntarios de la Fundación Internacional de Jóvenes, quienes junto a participantes en general dieron vida a esta gran jornada de integración. En una alianza estratégica con la Cámara de Senadores, la Fundación Internacional de Jóvenes llevó a cabo la Conferencia Magistral Educación de la Mentalidad y el Corazón. No solo realizamos eventos, construimos una nueva generación de líderes con una mentalidad fuerte y un corazón sano. La transformación llegó al corazón del recinto penitenciario de San Pedro. Con la presencia de nuestro director, Jin Kiso, celebramos una nueva ceremonia de graduación. La tarde se llenó de esperanza con una presentación musical muy especial a cargo de un exalumno, abriendo paso a las palabras de bienvenida del coronel Juan Carlos Rebollo, director nacional de Seguridad Penitenciaria. Y el mensaje de circunstancia del teniente coronel Daniel Mérida, director general de Régimen Penitenciario Bolivia. Durante la conferencia magistral, el director Yin Kiso enfatizó que la verdadera libertad comienza con un cambio de mentalidad. Este mensaje cobró vida en la entrega de certificados, donde los privados de libertad se graduaron en educación para el desarrollo del intelecto y teología. El reconocimiento otorgado por régimen penitenciario a nuestra labor reafirma nuestro compromiso. El cambio es real, incluso en los lugares más desfavorecidos de nuestra sociedad. En la Fundación Internacional de Jóvenes seguimos construyendo un futuro de esperanza. Bajo el lema Eterna Redención, el auditorio del Colegio de Abogados se convirtió en el epicentro de una jornada de profunda reflexión. El ambiente se llenó de solemnidad con una conmovedora interpretación acústica, que junto a las alabanzas y la maestría de los jóvenes talentos en las cuerdas, prepararon el corazón de los asistentes. En la enseñanza, el pastor Antonio Michel Sánchez destacó la relevancia histórica de la Biblia, el libro más difundido de la humanidad. Como momento cumbre, recibimos desde Corea del Sur al pastor Jin Ki-so, quien compartió un mensaje transformador. La salvación es por gracia, no por méritos humanos, sino por la obra perfecta de Jesucristo. Con la certeza de que somos justificados por su palabra, la jornada concluyó con la entrega de certificados y el firme compromiso de seguir llevando esperanza a toda Bolivia. Bueno, mi nombre es Pastor Aldo Germán Illanes Torres, soy de la Iglesia Shalom y estamos acá en el seminario. Hemos estado escuchando la palabra del Señor, una palabra que edifica, que aumenta nuestra fe, estar realmente convencidos de que Cristo ha hecho una obra en nosotros y que ha cambiado nuestra vida, y también lo importante es evangelizar a las otras personas. Feliz, contento con esa seguridad de que mis pecados han sido perdonados por una sola vez y entonces ahora sí a trabajar y enseñar esto que yo estoy sintiendo en este momento a otras personas. ¿Dios está trabajando en Bolivia? Sí, estamos trabajando ahora con el Ministerio Carcelario en San Pedro y me va a servir mucho, mucho lo que yo he escuchado hoy día para transmitir a otras personas. Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches. Mi nombre es Antonio Michel, soy el pastor, coordinador y director de la región occidente de Sociedad Bíblica Boliviana. Para mí ha sido bastante satisfactorio por dos razones. La primera, por ser invitado a exponer el origen de la Biblia, y me voy muy agradecido por recibir una buena retroalimentación de la palabra del Señor con el pastor invitado desde Corea. Ya son 2 años que estamos con esta actividad y seguiremos apoyando en nombre de Sociedad Bíblica Boliviana. Que el Señor los bendiga. La ciudad de La Paz fue sede de un transformador seminario bíblico, los días 21 y 22 de enero. Una convocatoria histórica que unió a delegaciones de Cochabamba, Santa Cruz, Oruro, Potosí, Sucre y Tarija en un solo sentir. Las voces del grupo Canto de Esperanza y el coro Nueva Alegría prepararon el camino, elevando una alabanza que conmovió los corazones. El mensaje central, impartido por el pastor Johnson Park desde Corea del Sur, devolvió la esperanza a cientos de personas al revelar una verdad eterna. Nuestra redención no es por esfuerzo humano, sino por la obra perfecta de Jesucristo. Mí mismo no puedo hacer. Pero Jesús, ¿qué dice? Levántate, toma tu lecho y anda. Como Jesús habló a ese enfermo, de misma manera está hablando a nosotros. Muriéndome en la cruz. Si limpié tus pecados todos. Tú eres justo. Tú eres justa. Eso debe creer. Jesús, yo quiero ser justo. Quiero ser limpio. Así, tras 2 noches de profunda bendición, nos despedimos con la certeza absoluta de que ante Dios, hoy somos santos, perfectos y justos. Con este encuentro cerramos un ciclo glorioso de actividades, un tiempo donde Bolivia entera fue testigo del poder de Dios transformando vidas para siempre. Somos santos, justos y perfectos, ¿no? Continuando con las presentaciones, Rob va a venir con las presentaciones, el grupo Canto de Esperanza, un aplauso para el grupo que va a abrir los corazones a cada uno de nosotros. Nos van a interpretar 2 temas: Salvaste mi alma, tú eres la luz. Mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, Agua de manantial que calma mi sed. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz de mis mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, agua de manantial que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. vivía triste, alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Para no alejarme de ti, mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Ahora, para no alejarme de ti, mi Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Qué bueno, ¿no? Cómo Dios permite al grupo, ¿no? Abrir nuestros corazones para que escuchemos la palabra también. De esa forma tener un corazón bien vacío para recibir esa palabra, ¿no? Invitamos ahora también, continuando con las presentaciones, mientras se van preparando, al coro, ¿no? Nueva Alegría, que también, como vimos en el video, cómo tan preciosamente Dios preparó, ¿no? En la visita de los pastores, para con un solo corazón recibir esa palabra y esa esperanza, ¿no? Tan importante, ¿no? Para cada uno de nosotros, ¿no, hermanos? Los recibimos con un aplauso, ¿no? Al coro Nueva Alegría, quien nos van a interpretar dos temas, ¿no? Alabanzas, proclamaré A todo el mundo, bueno es alabarte, Señor. Perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvó por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvó por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. Qué bueno, ¿no? Como Dios permite, ¿no? Ahora, hermanos, pedirles, ¿no?, que pongan sus celulares en modo silencio para no interrumpir la parte más importante, que es la palabra, ¿no? Como Dios va a permitir al siervo para que nos comparta la esperanza, ese corazón de Dios que nos muestra a cada uno de nosotros, ¿no? Para poder de alguna forma siempre avanzar mediante, ¿no?, mediante los siervos, mediante la iglesia, con un solo corazón y con un corazón vacío para recibir esa preciosa palabra. Nuevamente, ¿no?, pedirles que pongan en modo silencio sus celulares para no interrumpir, ¿no? De esa forma, poder entender y recibir la palabra con todo corazón y con bien predispuestos, ¿no? Y pedir más que todo al Señor que nos dé mucha paciencia, que nos dé sabiduría para entender el mensaje que Dios nos manda, ¿no? Invitamos al pastor para que de esa forma también pueda abrir nuestros corazones, dando un mensaje, ¿no?, de esperanza a cada uno de nosotros. Aski alwatakipana hilana kullakanaka. Aka churunja taq taq. San Mateo libro qhawarisunchis qanchis t'aqapi. San Mateo librota qanchis t'aqapi. 13 ch'ijllayninmantapacha ñawirisun. Allintachu yuyarisunkichis wawqisniy? Ñuqa kaynaqpi iskay parlantepi sumaq uyarini, allin uyarisani. Monitor allin kaq kashan. Kaypi parlaspa mana ñuqa uyariya atinichu rimayniyta chayqa, pero wawqi masispa uyasninta qhawaspa wakinkuna puñusanku. Uyarisanku kanpis paykuna puñusanku. Ñuqaqa nini pastor inútil hina kaspa hinani. Imaynata ñuqa mana allinta predicanichu chayrayku wawqis puñunku. Chantapis kaypi yachaqakun uyasninku qhawaspa mana allin uyarinichu. Chiqatapuni kaypi ñuqa uqharini, qhapariyatini. Wakin wawqis miembros imarayku phiñakusan pastorkunan paqarin, imarayku qhaparin hinata wakinkuna yuyayninkupi kashan. Pero mana allin uyarinku chay ñuqaqa qhaparini. Kunan paqarinpi allin kaspa hinanku uyarisanku allinta. Tarinkichischu wawqisniy? San Mateo 15 t'aqapi 13 ch'ijllayninmantapacha ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisaq. K'ullku punkunejta yaykuychej imaraykuchus anchomin punkuqa, hatuntaq chinkayman pusaq ñanpis. Chaynejta yaykuqkunataq ashkhas kanku. Punkuqa k'ullkumin, k'ullkutaq kawsayman pusaq ñanpis. Chayta tariqkunaqa pisi kanku. Llulla profetasllamanta allinta qhawakuychej, paykunaqa hamusunkichej ovejas hina. Achallisqa ukhunpitaqri suwa atuqkuna kanku. Ruwasqasninkunejtaq paykuna riqsinkichej. K'iski kasqanmantachu runas uvasta pallanku, chayri khiska qurasmantachu higostapis pallanku. Ajinata allin sach'aqa sumaq poqoykunata poqon, mana waliq sach'ari manallataq allin poqoykunatachu poqon. Sumaq sach'aqa mana atinchu poqoyta mana waliq poqoykunataqa, nillataq mana allin sach'apis allin poqoykunata poqoyta atinchu. Ima sach'allapis mana waliqta poqospaqa k'utusqa kanqa, ninamanta kanasqa. Ajinata ruwasqaykichejnejta llulla profetasqa riqsinkichej. Mana tukuy pikunachu Señor, Señor nispa niwanku chaykunachu hanaq pachaman reinoman yaykunqanku. Mana chayqa hanaq pachapi kashan tataypaq munayninta ruwaqkunalla yaykunqanku. Chay p'unchaypiqa ashkhas niwanqanku, Señor, Señor, manachu sutiykipi sut'incharqayku? Sutiykipitaq supaykunata qharqurqayku? Sutillaykipitaq askha milagrostapis ruwarqayku, nispa. Chay pachaqa paykunaman nisaq, ni hayk'aq qankunata riqsirqaykichejchu. Chinkaychej ñawpaqaymanta saqra ruwaqkuna, nispa. Bibliapi imata nisawanchis kuraqnimanta mayqin punkutapa yaykunku? Anchu punkunejta imaraykutaq chaymanta kuraqmanta runas risan? Qankunapis iskay punkuyuq, iskay kawsayniyuq kankichis. Wakinkuna iskay kawsayta apaspa ujnin kawsay chay anchu punku hina kasan. Y chay k'ullku punkunejta ujnin kasan, pero kuraqnimanta chay hatun punkunejta rinku, pero may imapi tukunku paykuna wañuspa tukunku. Pero ujnin kawsayri k'ullku punku. Askha runas uskha Ashkha runas chayta yuyanku, pisi runachu chaynejta yaykunku? Imaraykutaj pisi runa chaynejta yaykusanri? Rejsinmanchus karqa imantachus tukunanta? Chay jatun punku yaykojnejta paykunaqa qolqetachu chinkachinku, tiemponkuta pierdenku, saludninkuta chinkachinku, familiankutapis chinkachinku y kawsayninta ima chinkarin. Kawsayninrí? Chay k'ullku punkunejta chaypi kashan kawsay. Rejsinkumanchus karqa imaynatachus tukuchanankuta, chaypi kawsay kasqanta, chaypi tukuy ima kasqanta, saludnin chaypi kasan, qhapaj kay chaypi kasan, familian chaypi kasan, y chaymanta ñawpajman suyayninpis tukuy kawsaynin chaypi kasan. Qankuna mayqen punkuta yaykunkichis? Manachu imata munashankichis? Ima mayqen punkuta qankuna yaykuy munankichis? K'ullku punkunejta yachankichisña imaynatachus tukukonqa chayta. Jinapis askha runas jinata ripunku. Mayman rinku? Askha runas chay punkunejta risanku. Chay jatun punkoqa, chay ancho punkoqa, imarayku chaynejta rinku chayta t'ukurispa, chayqa allin ñan kaspa jinan. Imarayku chay ancho punkuta rinku? Chayqa allin kaspa jinan. Entiendenkichischu kayta? Chay k'ullku punkuri mana atikunchu, mana puriy atikunchu chaynejtaqa. Chantapis ma purikuy chaynej atinchu, chantapis chantapis sasa. Entiendenkichischu kayta wawqe masni? Imaraykutaq chay ancho punkunejta rinku? Chayqa kashan jasa. Kurajninmanta chay kawsayta munanku. Jasa paykuna tiyay munanku. Ima ñak'arichamun chaypis mana ñoqa munanichu ninku. Cheqapunichari? Chantapis allin tiyanku. Mana allin kanku chay riyta munankuchu manachu. Chayrayku wañunku. Tukuy imata chinkachinku, saludninku chinkarin, qhapaj kaynin chinkarin, tukuy ima chinkarin. Chay juch'uy punku kashan chay pisi runa chaynejta rinku, riyta munanku. Mana atikunchu chanta ma Pitaj chay punkunejta riy munan? Pitaj chay kawsaynejta riy munan? Domingo iglesiaman jamuyqa jasa sasachu? Jasachu qankunapaj? Negocioman riyqa jasa, negocio kichariy jasa, qolqe chaypi kasan. Tiyan clientesnin, chaypi suyaynin tiyan, jinata t'ukurinku. Domingo fiestaman riyri? Domingo iglesiaman jamuy mayqenta astawan jasa kasan? Chayrayku qankuna wañunkichis. Jasa, jasa, chanta allin. Chay cuerpo jina allin kayta munan, jinataj kurajninmanta kayta munanku. Pero Bibliapi ujinatataj yachachiwanchis. Pisi runas, pisi, pisi runas kay aychaj contranpi, aychaj munaynin contranpi sayarin. Kurajninmanta kay iglesianchispipis wawqe masis, paykuna wawqe masis cristianos kaspa jinanku miembros Misión Buenas Nuevasmanta kayta munan. Pero kawsayninpirí sonqon ukhupi wajtaj kanku, waj kawsaytaj tiyan waj jina. Ñawpajta kayman jamunku, pastor, Dios bendecisichun, salvo kani, ñoqa predicani kay evangeliota. Jina kaspa jinan k'acha, pero kawsaynin uj jinataj. T'ukurin manapis yachanmanchu jina, wawqesniy, pitaj mana yachanchu. Qankuna kawsayniykichispi ñoqaykupi tukuy ima yachanku. Dios qhawan kayta, wawqe masis, kayta qhawaspa, Dios imaraykutaj mana yachachinchu? Pitaj mana kayta yachanmanchu? Tukuy yachanku kayta. Kayta creey atinkichischu, wawqesniy? Supay kayta ch'awkiyan. Mana ni pi yachanchu. Qankuna mana imatapis ninkichischu, ma parlankichischu, chayrayku kawsayninta ma yachanchu. Jinata ninku. Mana yachankuchu imatachus ñoqa kawsakusqayta. Wawqesniy, Dios tukuy imata yachan. Chayrayku kaypi iskay punku tiyan, iskay kawsaykuna. Wakin wawqes Uj kawsayta apan paykuna fácil decidinku chanta allin kawsayta. Chay imaynata pay imaynata paykuna tukuchanku? Tukuy imata chinkachinku. Familianta chinkachanqanku. Tukuy ima chinkarenqa chay kawsaypi. Qankuna imayna kawsayta apaykachishankichis? Sasa kawsayniykichisqa chanta mana atikunchu. Amén wawqesniy. Iglesiaman hamuspa imayna wawqemantaq gustan manchay k'acha kanki, qan espiritual kanki, k'acha hamusqayki iglesiaman, hina hap'iqay paykunata. Wakin wawqetaq hermanos qanqa ancha aychaman k'aska kanki, imarayku tarde chamunki iglesiaman, chunka phani culto qallarin. Wawqe ancha aychaman k'asqa ma Dios llank'anchu. Diosqa karunchasqa kasanki Diosmanta qanqa. Chay iskay imaymana wawqespi mayqen qankunaman gustasonqachis? Mayqenman chay gusta? Mayqenman k'askankichis? Uchikanta uj k'amirin chayqa, manaña astawan parlay munanchu ripun. Chayrayku chinkarin. Chayrayku chinkan. Wakinkuna jinata parlanku allinta. Diospa palabranman jina k'askaykunan tiyan astawan. Khuska chay wawqewan kay ujinataj matikunchu. Jinata parlaspa imaynatataj parlay puriyatinkuman matikunchu. Qankuna ima kayna kawsayta apankichis? Piman k'askaykunkichis? Piman k'askankichis? Qan espiritual kanki. Sukhata chayamunki kanpis mayma ch'ampapis kanchu ama llakikuychu. Allan kasan. Chantas ripun mayman ripun? Karunchakun, juchallikun. Imarayku? Payqa saqen hina kayta. Wawqesniy kay Bibliapi yachachiwanchis iskay punkus tiyan iskay kawsaykunamantapacha kay cuerpoqa munan ruwayta, munan decidiyta, jasa jasallata ruway munan. Kay kawsayqa wañuyman apawan. Imaynata ruwanan tiyan? Matikunchu, matikunchu, sasa. Cheqa punchari wawqesniy, pastorman qallaykamunaykichispaq, consultanaykichispaq, facilchu o dificilchu chay kashan? Jasa, jasa kajtin imaraykuman hamunkichis, imaraykutaq mana chimpamunkichischu pastorman? Pastorman k'askaykuy, jasachu, sasachu? Mana atikunchu chayqa, nipuni atikunchu. Uj sueldo gananamantapis uj millón dólares nisunman, astawan mana pastorman k'askay chimpaykuy atinkuchu. Pastorman chimpay, sonqoykichista willay mana atikunchu. Pero qankuna pastorman k'askaykunkichis chayqa, pastorman chimpankichis chayqa, chaypi kawsay kasan. Entiendenkichischu kayta wawqesniy? 13, 14 chujllani ñawirisun. Punkoqa k'ullkumin, k'ullkullataj kawsayman pusaj ñanpis, chayta tarejkunaqa pisi kanku. Chayrayku pisis taripanku kay punkutaqa wawqesniy. Askhakuna mayman rinku? Kawsayniykichispi qhawarichis, mayqen punkuta qankuna sankichis, mayqen punkuman qayllasankichis. Manchay phutiy kayqa, Pastor, imaraykutaq una paqarin chayta parlasanki? Cheqapunchari? Kay cheqa kaq kasan wawqesniy, kay cheqa kaq. Chay cheqa kaq kawsayninchispi. Chayrayku kunanmanta pacha qankunachus tiyay munankichis, mana ima llakiywan allin tiyay munankichis, chay kawsayta munankichis chayqa, Diospaj palabra nin, chaypi chinkarenqa tukuy ima nin. Mana ñuqa ima chinkarichiy munanichu, ñuqa risaj kay contranpi. Mana atikuspa sasa punkuqa k'ullku. Qankuna qhawariychis punku k'ullku kajtin. Mana chayta yaykuy atinchischu, chantapis ni atikunchu, pero chayman ñuqa risaj. Askha kutita ñuqanchis kaypi encargados, encargadosqa, ñuqa qusaj uj guiata, ñuqa quni uj guiata. Fácil, difícil. Ñoqaman ñoqaman qaylla kajkuna, ñoqa paykunaman kayta hina ruway wawqey. Chayqa atikunchu manachu? Qankuna mana encargadoschu kankichis. Ñoqa parlajtiy, tukuy ima parlajtiy mana mana ninku. Mana atikunchu chayqa. Pastor imata qosawan, imaynata parlasawan. Sapan riyta munan. Seminarista sapan llojsiy munan. Seminarista jamuy. Piwan sanki? Sapay risani. Sapaykichus risanki. Mana waj wawqewan riy, mana sapaykiqa. Mana mana nin. Mana paykuna jap'eqay atinkuchu. Astawan allin sapay rinay. Chaypis jasa kaspa hina. Iskay riqtinku, pasaje kanchu manachu? Iskay riqtinku, imata mikhunki? Iskayninku maqanakunku parlanku, mana atikunchu iskay apaykachakuyqa. Ñuqa imata paykunaman quni? Seminarista hermano hinata ruway. Mana chayqa sasachu. Mana allinchu pastor hinaqa nispa. Pastor riqtin, pastor apaykachawan, unayta pusawan, ma entiendenchu hinapis. Chayta ruwan chayqa kawsay chayamun. Kurajninmanta tukuy chayta qhesachanku, mana imapaj sirvinchu nin. Pastorpa guian uj hina matikunchu, mana allinchu, chayta qhesachan, mana sirvinchu chayqa nispa. Chanta mayman ripun? Hatun punkunejta ripun. Chayman ripunku. Imaynataq qankuna kayta qhawarinkichis wawqesniy? Razonniy kanchu? Mana ñoqaqa Bibliapi hinata parlasan cheqapuni chari Bibliapi parlasan. Kunan paqarinpi decidiychis wawqesniy kawsayniykichis hatun punkunejtachu yaykusaj k'ullku punkunejtachu ñoqa k'ullku punkunejta risaj. Mana munanichu kanpis ñoqa ma munanichu ma atinichu llasa pero jinapis chaynejta risaj kawsayniypaj familiaypaj kawsayniypaj ñoqa chaynejta risaj chaypi tinkonqa kawsaywan. Amén wawqesniy. 15 chillaniña wirillasuntaj. Llulla profetasmanta allinta qhawakuychej. Paykunaqa jamusunkichej ovejas jina, p'achallisqa ukhunkupitaj suwa atojkuna kanku. Kaypi niwanchis, imata nisawanchis kaypi? Imaynamanta qhawariwajchis qankuna llulla profetas kasqanta y cheqa kaj profetasmanta? Wawqesniy qankunapis cristianos wawqeschu kankichis? Bibliapi niwanchis khuska kasajtinchis hermanos kaspa jinan cristianos. Chantapis miembros Misión Buenas Nuevasmanta kaspa jinankichis jamunkichis. Pero Bibliapi niwanchis imaynamanta chayta qhawariy atiwajchis. Chanta cheqa kajmanta. Falso kajtin imaynataq kanqa? Ima kanqari? Falso kajtin imaynataq kanman? Kaypi qhawarisunchis. Llulla profetasmanta allinta qhawakuychej. Paykunaqa jamusunkichej ovejas jina, p'achallisqa ukhunpitajrí suwa atojkuna kanku. Maypitaj kasan ovejas? Pitaj chayashan ovejaspajman? Atojnin. Chay suwa atojkuna imayna kanku? Paykunaqa p'akinku, p'akispa wañuchinku, jinamanta chinkarenqa ovejasqa. Chayrayku karumanta paykuna ovejaspajman chimpanku. Ovejasrí karumanta qhawaspa, pitaj chayamushan? Suwa atojchu chayman chimpasan? Ñoqanchis yachanchis Bibliapi niwanchis atoj chimpasqanta, pero ovejas paykunata qhawarispa ovejapis chimpasanman jina. Imaynataq kanman kayri? Pero ovejas t'ukurinku imaynataq qhawarinku? Ovejapis qayllakusankuman jina, jinachu kanman wawqesniy? Manachu kayta allin entiendenkichis? Ujtawan, ujtawan, ujtawan watejmanta. Qankuna ovejas kankichis, ñuqataq mana ñuqa pastorchu kayman, kunanqa atuq kasaj, chay suwa atuq kasaj. Kaypi jinata nisan. Qankuna imaynata qhawawankichis ñuqata? Ovejata hina qhawasawankichis, pastor ñuqaykuta hinata. Ñuqaqa qayllaykuspa qankunaman ñuqa qankunaman qankuna ñuqaman qayllaykamuwajtiykichis imata imata suwaman imata ruwanman chay suwa atuq? Ah, t'unanqa wañupachinqa chayta mikhuykunqa. Chayta parlasan kaypi. Qankuna hinata saqiwaqchischu kananta? Pero kaypi nisawanchis. Ari qayllaykusan. Pero ovejas imaynata qhawanku? Ah, ovejapis qayllaykusaman hina. Kaypi ñawirispaqa ujnaj kaypi nisan. Paykunaqa hamusunkichej ovejas hina p'achallisqa. Imayna paykuna hamusanku? Ovejas hina p'achallisqa chayta nisan kaypi. Kaypiqa disfrazaykukunkumanpis hina chay oveja p'achawan. K'acha qhawakuspa hinanku mansitas. Hinata paykuna qhawakunku. Iglesiapipis kikillantata wawqesniy. Sonqon ukhupi ujinataj kanku, pakanku. Chanta, imaynata hamuku iglesiaman? Diospa ñawpaqenman? P'achallisqa. Ovejawan p'achallisqa. Waj uyawan hamunku iglesiamanqa. Waj palabrawan hamunku. Chaywan p'achallisqa chanta hina hamunku iglesiaman. Pero yachankichischu kay cheqa kajchu kasqanta, falsochu kasqanta. Kayta kaypi parlasan. Kaypi falsoman parlasan. Tarde sukha qayllaykamuqtin chay loboqa, chay atuqqa wañuchinqa, mikhuykunqa. Chayrayku yachaqanaykichis tiyan sumaqmanta. Imaynamanta ñuqanchis yachaqasuman kay cheqa kajchu kasqanta? 16 chisllayninpi kaypi nisawanchis. Imaynamanta kayta yachasunmanri? 16pi 16pi ñawirisun kaypi lluqsisan. Ruwasqasniykunejta paykunata riqsinkichej. Khiskasmantachu runas uvasta pallanku? Chayri khiska qurasmantachu higostapis pallanku? Ajinata allin sach'aqa sumaq poqoykunata poqon. Mana walej sach'ari manallataj allin poqoykunatachu poqon. Sumaq sach'aqa mana atinchu poqoyta mana walej poqoykunataqa, nillataj mana allin sach'apis allin poqoykunata poqoyta atinchu. Ima sach'allapis mana walejta poqospaqa k'utusqa kanqa, ninamantaj kanasqa. 20 chillanin ñawirisunchis. Ajinata ruwasqasninkunejta llulla profetasqa riqsinkichej. Kaypi nisawanchis poqoyninmanta riqsinanchista. Kunan paqarinpi poqoyninta qhawarisun. Bibliapi niwanchis poqoyninmanta. Poqoyninmanta riqsisunchis. Cheqa kachus kasqanta, falsochu kasqanta. Qhawaspa kayta falso kasqanta imata ruwanqari? Kunan punchino qankuna kayta uyarisankichis hina kaqtina. Falso qhawaspa confirmanchis chayta imata ruwanan tiyan? Hich'anan tiyan. Ah, chaytaqa k'utunanku tiyan chay sach'ataqa, chay mana sirvinchu falso kasqanrayku. Chayqa mana allinchu kasqa. Chay falsotaqa hich'ananchis tiyan, k'utunanchis tiyan. Chayta parlasan kaypi k'utunamanta. Entiendenkichischu kayta wawqesniy? Poqoynimanta, cheqaqaj poqoymanta. Poqoyninchismanta kasan hinamanta yachakunqa. Ima yachakunqari? Cheqachus kasqanta, falsochus kasqanta. Cheqapunchari wawqes? Chay atoj, chay suwa atojkunaqa sonqon ukhupi atoj, pero hawamanta ovejamanta p'achallisqaqa paykuna kasanku. Chay atoj poqoynin imaynata kaman? Atojpaj poqoynin imaynata kanqa? Chay atoj chay atoj chichu kanman chay wachakunqa chay ima llojsenqa? Juch'uy atojsitukuna llojsenqa. Chay uña atoj chay atojqa falso. Imaraykutaq ovejasman qayllaykun? T'unananpaj, tukuchananpaj. Entiendenkichischu kayta wawqesniy? Qankunaqa ñuqayku chay lobomanta parlasanchis. Astawan allin kawsayninchispi ñuqanchispata loboqa chay atuqqa atuq kawsayniy kawsayniy astawan allin kaspa hina. Kawsayninchispipis chayta qhawarisun. Wawqesniy, poqoyninchis imataq kasan? Mayqantaq poqoyniykichis qankunata kasan? Qankunachu poqoyniykichista qhawankichis? Entiendenaykichispaj allinta kayta qhasa entiendenaykichispaj kaypi sach'amanta parlasan. 16 chillayninta qhawarisun. Ruwasqasninku nejta paykunata rejsinkichej. Khiskamantachu runas uvasta pallanku? Chayri khiska qorasmantachu higostapis pallanku? Chay uvas sach'aqa khiskachu? Khiskamantachu uvasta pallanchis? Chanta nillantaj, chayri khiska qoramantachu higostapis pallanku? Ñuqanchis mana sach'achu kanchis kanpis, pero ñuqapis uj sach'a jina kani. Qankunapis kawsayniykichis ima poqoyta qankunaj kawsayniykichis qosanri? Kawsayniykichispi ima poqoy qosan? Ima poqoy qon? Nima poqoyta qonchu wawqesniy. Qankuna parlaspa, parlaspa, allinmanta parlaspa, k'achita parlaspa, tukuy kawsayniykichista junt'ankichischu? Mana junt'ankichischu cheqapunchari? Ah, mana junt'anki chay pitaq qankuna kankichisri? Ch'awkiyaqkuna. Chikanta parlaspa estafado hina mana junt'ankuchu. Risaq ninku, hamunchu manachu chanta? Ma hamunchu. Ch'awkiyador, llullas, cheqapuni chari? Charayku kawsayninchispi, kawsayninchispi sach'awan kikinyaspa ima poqoy lloqsin? Imaynatachus ninchis llulla kasqanta chay lloqsin? Llulla kaqllachu lloqsin? Maqanakuspa ima lloqsin? Cheqnikuy lloqsin, phiñakuy lloqsin, chayllachu lloqsin? Allin sonqopis lloqsillantaq cheqapuchari. Ah, ñuqa munakuni nin, noviayta novioyta munakuni. Ñuqa tukuy sonqoy tukuy kawsayninta qosapayniqta. Chayqa llulla cheqapunchari. Ama chayta creeychischu k'achitu kasqanta. Cheqa kaj ima poqoy kashan Bibliapi? Ah, Dios qhawarqa sonqonchista, sapa uninchispata sonqonta qhawan. Cheqa kaj poqoyninchis imata kashan? Tukuy sajra, tukuy sajra ruwaykuna ñuqanchismanta lluqsin, imatachus parlan. Qankuna llullakunkichischu manachu llullakunkichis? Quejakunkichischu manachu quejakunkichis? Chiqninkichischu manachu chiqninkichis? Chantapis phutuykachankichis, celos tiyan, envidia tiyan, chanta adulterio tiyan. Khuchichakuykuna tukuy tukuy ima chay kanchu manachu ñuqanchispi? Tukuy chay ñuqanchispi tiyan. Pero wakin wakinkuna watullankutaq ñuqapis ofrenday munani, yanapay munani, munakuy munani, sirviyta munani Diosta. Kanchu manachu sonqo? Chay tiyan sonqopiqa. Chayrayku runasqa iskayanku. Ah, ñuqaypata tiyan allin munaykunasniy chay saqra ruwaykunapis kallantaq. Khuskan allin, khuskan mana allin, jinata jinata t'ukurinku. Bibliapi mana chayta jinatachu nisan. Uvas imata pallanku? Ah, uvas sach'amanta imata pallanchis? Khuskan uvasta, khuskan khiskata? Qankuna qhawankichis chay sach'ata? Khuskantachu pallanchis uvasta, khuskanta khiskas? Chay sach'a kanchu? Ah, chay hacha sach'a kan chayqa regalawaychis ñuqaman. Ñuqa munani chay hina sach'ata kay. Uvas sach'amantaqa uvasllata pallanchis. Dios nin ñuqanchisman niwanchis, ñuqanchis uj sach'a kasqanchista, sapa ujniykichis qankunamanta uj sach'a kankichis. Chay sach'a ima poqoyta qon kaykuna paqarinpi? Ima poqoyta qon qankunaman kunan qhawarisunchis kunan paqarinpi? Ima poqoyta qonqari? Ah, chay sumaqpuni kasan wawqi masis, askha wawqis askha watata iglesiaman hamunku. Pero imaynamanta paykuna entiendesanku? Ajinallamanta entiendesanku, chayrayku kawsayninpis ajinalla kasan, mana sut'i qhawakunchu. Uj runaman cheqa kaj chayqa, kay runapiqa Dios llank'an, Dios llank'anqa. Pero jinalla kashan chayri, uj watata jamun, phisqa watata jamun, chunka watata, 20, 30 watata jamunku. Creencia kawsayninpis imaynata paykuna yachaqanku? Ajinallamanta, allillanta, ajinallata. Chayrayku Dios mana llank'anchu. Kaypi sach'amanta parlaspa, qankuna sach'achu kankichis wawqesniy? Ari. Ima sach'a qankuna kankichisri? Allin poqoytachu qonkichischu o mana allin poqoykunatachu? Kunan kunanpi allin poqoyta qospa, q'ayataj mana allin poqoyta qospa, chay sach'achu kankichis? Chaynejta entiendey atinkichu wawqesniy? Chay qhepapipis imayna qankuna kankichis? Sach'amanta kaypi parlasanchis cheqa punchari. Qhawarispa uj sach'a kani. Chay sach'a qankunaqa kawsaspa kay pachapi imayna poqoyta qankuna qosankichisri? Imayna sach'a kankichis? Wakinkuna jasa parlanku. Ah, ñuqapis munani, sirviyta munani, yanapay munani. K'acha sonqoy tiyan. Wakin kuti, ah, ñuqa allin imata allin ruwani, wakin kutitaj mana allinkunasta ruwani. Kay wawqeqa imayna sach'ata kasan? Khuskanin allin poqoyta qon, khuskanintajrí mana allin poqoykunata. Chay sach'ata qoway, ñuqa munani chay sach'a kapunawanta. Kanchu manachu jina sach'a wawqesnin? Kanchu manachu? Qan, im, qankuna imayna sach'a kankichis wawqesnin? Kunan paqarinpi chayta parlasanchis, chayta qhawarisanchis. Cheqa kajchu allin sach'achu kani? Mana allin sach'achu. Allin sach'aqa allin poqoykunata qonqa. Pero saqra, sa, mana allin sach'a kaspari, kawsayniypi ima poqoy lloqsanqa? Mana allin poqoykuna. Tiempo kajtin sapa ujniykichis watuy munayman. Ima sach'a qan kankiri? Chaymantapacha manta ujmanta waturisun. A ver, kay kay ñawpajmantapacha. Imayna sach'a qan kanki? Saqra sach'a. Chay saqra sach'a ima poqoykunata qonqa? Sut'ita nimuy, imayna poqoyta qonki? Qanpata kanchu munayniyki? Vicioyki kanchu? Mana allin qhawanayki kanchu? Nichu kapusunki chay? Ka? Tiyan. Chay sach'a. K'achituchu? Mana allinchu. Hinatachu qhawakun manachu? Pastorpa ñawpaqenpi, ah, pastor envidiay tiyan. Jinapis k'acha kani, hinatachu nisankichis? Ah, ñuqa iglesiaman hamuni. Ñuqa eventospi participani, yanapani. Bibliapi nisan kanpis saqra sach'a kasqayta. Pero ñuqanchisqa qhawakunchis chayqa, ñuqanchis qhawarikun chayqa, imaynata qhawakunchis? K'acha kasqanchista. Ari tiyan mana allinkunapis, pero jinapis k'acha kanchis. Waj wawqiman qhawan chimpallasuntaq. Kaypi kaypi sapa ujta watuspa nisinu qankuna almorzankichischu mana atikunchu. Ashkhas kanchis. Kaypi kayniqta a ver. Ah, kaypi wawqiy Osmar qan uj sach'a kanki. Hatun karay sach'a kanki. Huch'i sach'a. Qan imayna poqoyta qonki wawqi? K'acha sach'achu mana allin sach'achu? K'acha sach'a. Ah, kayqa sumaqpuni. K'acha sach'a kasqanta nin. Kunan paqarinpi compartisqa k'acha sach'a. Ima poqoyta, imayna poqoyta qon wawqisniy? Imayna poqoyta qon? Kunan watullasuntaq. Imaraykutaq k'acha sach'a kasqanta waturisun kaypi? Imayna poqoyta qon? Espíritu Santo poqoyninta Dios evangeliota churan chay poqoy tiyan ñoqapi. Chay allin poqoy. Chay poqoyllachu kapusunki kanchu waj poqoykuna? Tiyan astawan. K'acha kay. A, allin allin askha paciencia tiyan paykunata. K'acha sach'a payqa. Mana paciencia kajtin maqanakusunman. Mayqen runawanpis muchurispa muchurispa maqanakusunman, pero paciencia kanan tiyan. Chayqa allin poqoy. Chayqa allinchu wawqisniy? Manachu allin? Qankuna riqsinkichu kay bambú sach'ata? Chayqa mana kallpayuq. Chayta hap'inki chayqa hina chay q'ewikun. Q'ewikuqtinri q'ewikunchu manachu? Chayqa q'ewikun. Q'ewisqachu kasan? Mana. Chaypi paciencia tiyan ashkha chay bambú sach'api. Chayqa muchurin kanpis. Chayta kacharparinchis chayqa tawamantapis chunka kutita astawan muchurin. Astawan muchurin, astawan pacienciakun. Imayna kutin chanta? Chayqa wañuchin, chayqa peligroso. Runaj paciencianqa manchay peligroso. Chay bambú sach'a hina. Ah, mansito qhawakuspa hinan, pero sonqon ukhupi cuchillo tiyan. Astawan allin maqanakuy kasan. Orqhoy chayta. Ñoqapis aguantani, aguantani ashkhata chayrayku ñoqapis peligroso kani. Astawan allin imataq kasan? Q'ewikuy, p'akiy chayta. Muchurispa runa hina. Ñoqaykuqa Coreapi tiyan uj evento, chay evento imata ruwan? Chaypi mayllayku platusta mikhuytawan. Chay baldeman yakuta junt'achispa, uj balde, iskay balde, kinsa balde chayta junt'achispa, chaypi wawqesqa chayta pasaspa ujqa mayllan platuta, chaymanta baldemanta balde pasan, maypichus yaku ch'uwayasan chaykama. Chayta allin mayllarpaspa tiempo pasaqtin yakuta qhawanchis chayqa, imayna qhawakun yaku? Ch'ichichu qhawakun? Ah, chay ñawpaq baldeqa khuchi, chay pasaqtin llimphu qhawakun. Pero wakin wakin baldesqa platos mayllakun chay patapi qhosqokun, patanpi llimphu qhawakun. Mana sino ni ima ch'ichipis kanchu ukhupiqa. Uj k'aspistuwan chayta kuyurichisun chay, batipasun chay, ima lluqsin? Ukhumanta pacha tukuy tukuy millaykunas pataman lluqsin. Tukuy imaymana millaykunas tiyan chaypi. Kunan paqarin, ah, ñuqa k'acha kani ninku, pero chayta kuyurichispa, ima lluqsin? Tukuy khuchi kaqkuna lluqsin. Coreapi karqa retiro, 3000 runas chayman rirqanku, chaypi evangeliota predicasharqanku. Chaypi uj abuela anciana salvacionta taripasqa. Qosanta qhawaspa qosanqa mana salvacionta hap'isqachu. Manchay llakiyniyoj pay kasharqa. Ñoqa salva kani, qosay mana salvacionta taripanchu. Munarqa payqa, munasqay haku retiroman nispa. Kay evangeliota uyarinayki tiyan qhesacharqa. Jinapis Diosman graciasta qospa payqa arí nerqa, participarqa retiropi. Palabrata uyarispa kunan paqarin jina chantaqa compartirqa uj pastorwan. Abuelo, kunan compartisunchis ñoqawan. Imaynataq qan uyarinki? Allinta uyarini nin. Abuelo, qampata nichu juchayki tiyan? Mana juchay kanchu. Abuelaqa chay ladunpi uyarisarqa. Mana chupaypata nima juchanpis tiyan. Pastor waturqa. Abucho, qampata nichu juchayki? Imarayku qan llullakusanki? Imarayku llullakusanman cheqa kajta parlan. Mana tiempo kanchu allin tiyanapaj. Imaynatá llullakusaj nin. Abuelo, qan nichu jayk'aj juchallikorqanki? Mana ñoqaypata juchay kanchu. Sapa kuti pastor watuspa chay abuelo imanta kuticherqa? Payqa sajra kasqantachu nin, mana sajra kasqantachu. Payqa mana sajrachu nitaj juchan kanchu. Abuelaqa chayta uyarispa phiñasqa kasarqa, ladonpi kasarqa. Chanta abuelaqa mesata takaspa, munasqay, imaynamanta qanpata mana juchayki kamanchu, imarayku jina parlarsankirí? Qanqa ñawpajta empresa ruwarqanki transportemanta, chanta qanqa chayta apaykachaspa runata wañuchinki. Chantapis qolqe kutichinapaj manchay mana atikorqachu. Runata wañuchispa nichu juchullikorqanki? nispa abuelaqa watun. Abuelataj qhawaspa, chayqa juchachu runa wañuchiy? Entonces juchayoj kani, nispa payqa nerqa. Chanta munasqay, qanqa 50 astawan watayojña kanki. Qan yuyakunkichu? 18niyoj sipaswan tiyarqanki, ñoqa chayta manchay phiñachiwarqa. Chayqa nichu juchallikuy? 18niyoj sipaswan tiyayqa juchachu? Chayqa jucha. Entonces ñoqa juchallikuni. Jinata parlasharqa abueloqa. Abuelaqa ujmanta uj yuyarisarqa tukuy imata. Ima llojsisarqa? Tukuy millaykunas llojsisarqa. Pero chay abuelo imaynata qhawasarqa? Mana juchay kanchu. Imataq juchari? Imataq juchari? Ñoqanchispaq k'acha kaspa hinan, allin poqoy kaspa hinan, cheqapunichari? Chantapis tiyapuwanchis. Pero cheqa kaq kawsayninchis chayta kuyurichispa, sapa ujniykichispata sonqoykichis kuyurichinki chay ima lloqsinqa? Manaña astawan parlasajchu wawqesniy. Chayta kuyurichispa tukuy ima lloqsin. Jinapis alqos, michis, animales tukuy ima lloqsin. Jina lloqsinqa. Tukuy ima millaykunas lloqsinqa. Sapa ujniykichispata jina lloqsinqa. Millay, millay ukhunchispi tiyan. Pero ñoqanchikrí senqanchis aysarispa, pastor kani. Ari, pastor kani. Ñoqa espiritual runa kani. Diospaj palabranta predicaspa, Bibliata yachachispa. Pero kawsayniypi kuyurichisaj chayqa ima lloqsinqa? Animales lloqsinqa. Animaleskuna lloqsinqa, millaykuna lloqsinqa. Chayrayku Bibliapi niwanchis, ñoqa uj sach'a jina kanchis. Imayna sach'a kanchis ñoqanchis? Entiendenkichis kayta wawqesniy? Sapa ujniykichis uj sach'amanta qespa. Imayna sach'a kankichis qankuna wawqesniy? Watuspa ujtawan. Qankuna imayna sach'a kankichis? Allin sach'achu mana allin sach'achu? Ni pi imatapis allin kutinkuntajchu. K'acha sach'a kani khuskanimanta, khuskanimantataj. Khuskaniyqa allin sach'a, khuskaniytaj mana allin sach'a. A ver, allin sach'a kajkuna makiykichis uqhariychis. Allin sach'a kajkuna. Qankuna ladoykichispi qhawariychis, wasaykichismanpis qhawariychis. Pitaq makinta uqharin? Mana pipis uqharinchu makinta. Ni pi. Tukuy sach'as sajras, mana allin sach'a kanchu. Entiendenkichischu kayta wawqesniy? Pero askha tiempota ch'awkiyasqa karqanku qankunaqa. Ch'awkiyasqa karqankichis. Imayna ch'awkiyasqa karqankichis? Imarayku sajra kani? Chantapis allin sach'a jinata t'ukurinkichis. Allin sach'a kani kanpis jina t'ukurarqankichis. Ch'awkiyasqa karqankichis. Chayqa falso. Chayqa niyta munan qankuna falso kasqaykichista. Qankuna falsos kankichis. Amén wawqesniy. Chayrayku qankuna imaynatá yuyaykachankichis? Ima tiyan yuyayniykichispi? Ah, ñuqa chay noviowan, chay sipaswan tiyaspa, ñuqa chay panaywan tiyaspa, ñuqata jinata wakichispa kawsayniyta allinchu kanqa? Jinata yuyayniykichispi tiyan, nichu tiyan chay. Imayna sach'a qankuna kankichis? Mana allin sach'as, falso kankichis. Imaynata pero ima tiyan yuyayniykichispi? Allincha kashan? Allinchu kanqa? Kay allinchu kasan? Jinatachu yuyaykachankichis? Jinamanta kawsayniykichis t'unakun wawqesniy. Sara sach'a imata ruwan? Chayta khuchuna tiyan. Khuchusqa kanqa. Pero ch'awkiyasqa kaspa allin kasani, jinata yuyayniykichispi tiyan. Allin ruwasani. Ah, kaymanta kawsayniy ñawpajman allin kanqa. Kawsayniypi ni ima llakiy kanqachu, jinata yuyayniykis tiyan. Chayrayku askha sufrinkichis, fracasankichis. Kaypi allin poqoykunanejta rejsenqanku. Imatá rejsinkichis? Ah, falsochus kasqanta, cheqa kajchus kasqanta. Kaypipis tiyallanta falso profetas. Sonqo ukhupi ujinata, jawamanta ujinata qhawakun. Cheqapunchari wawqesniy, sonqo ukhupeqa chay suwa atojkuna, chayqa atojqa wañuchiy munan. Imayna pero chimpamusunku? Ovejamanta p'achallisqa. Chayrayku falso nin. Chayrayku waqaychakunanchis tiyan chay falso profetasmanta. Mana yachankuchu imantachus qhawarinankuta. Imata qhawanchis ñawinchiswan? Ah, ovejamanta p'achallisqata, oveja hina qhawanchis. Ah, payqa pastor, ah, chay wawqeqa k'achata parlan, chay wawqeqa manchay k'acha runa. Ah, kay runaqa hina sonqon ukhupi ujinataj. Entiendenkichikchu kayta wawqesniy? Ari, astawan sumaq kashan kay uranejpi. 20 chisllayninpi qhawashan, 21 chisllayninta. Tukuy khuska ñawirsunchis 12 ujninta, 21 chisllayninta. Mana tukuy pikunachu Señor, Señor nispa niwan niwajkunachu janaj pacha reinoman yaykonqanku. Mana chayqa janaj pachapi kashaj Tataypaj munayninta ruwajlla yaykonqanku. Mana tukuychu janaj pacha Diospaj reinoman yaykonqanku nin. Rejsinku, mask'anku Diosta kanpis. Kaypi Señor, Señor nispa niwanku nin. Pitaj nin, pitaj Señorta mask'an? Pitaj Señorpi creen? Ah, creyentekunas, cristianos, hermanos. Pikunatachus sonqon tiyan Señorpaj, paykuna Señorta mask'anku. Pero kaypi nisawanchis, mana tukuy pikunachu Señor, Señor nispa niwajkunachu janaj pacha reinoman yaykonqanku. Señorta mask'asanku kanpis, wajyasanku kanpis, mana tukuychu yaykonqanku nin kay janaj pacha Diospaj reinoman. Qankunapis Señorta mask'ankichischu, wajyankichischu Señorta? Qankunapis. Pero Bibliapi niwanchis mana tukuychu yaykonqanku nin. Cheqapunichari? Chayrayku necesitanchis yachananchis tiyan pichus janaj pacha Diospaj reinoman yaykojkunata. Astawan ñawirispa mana chayqa kaypi llojsisan. Mana chayqa janaj pachapi kashaj Tataypaj munayninta ruwajkunalla yaykonqanku. Pikuna yaykonqanku janaj pachaman nin, hermanos? Pikunachus Tataypaj munayninta ruwajkunalla nin. Mana wajyajllachu, mana mask'ajkunallachu, mana ruwajkunallachu. Ñawpajta yachanan tiyan. Imata yachanan tiyan? Diospaj munayninta. Paykuna yaykuyatinku. Yachanku Diospaj munayninta. Janaj pacha Diospaj reinoman yaykoyqa yachanan tiyan Diospaj munayninta. Dios imata munan? Dios pita munan? Dios piman bendicin? Dios pitataj ari nin? Chayta yachanan tiyan. Mana chayta yachaspa Diospaj munayninta, mana interesnin kan chay Diospaj munayninpi, mask'an Señor ruwan, ruwallan, yanapaspa, sirvispa. Chaynejta entiendeyatinkichikchu wawqesniy kunan? Qhepapipis Hermanos, uya chayta entiendey atinkichischu? Qhepamanta kajkuna kayman qhawarimuychis, mana wajnata qhawaychischu. Entiendenkichischu qankuna kayta wawqesniy? Janaj pachaman Diospaj reinoman yaykunapaj ñawpajta imata ruwanan tiyan? Yachanan tiyan Diospaj munayninta, cheqapunichari? Mana yachaspa Diospaj munayninta, imata ruwan? Señor, Señor, mask'aspa, wajyaspa, sirvispa, ruwaspa, mana tukuy chaykunachu yaykunqanku janaj pachaman. Mana chayqa mana allin kasqantachu parlashanchis. Sirviy, ruway, ofrenda, yanapay, mana chayqa sajrachu. Pero ñawpajta yachanan tiyan Diospaj munayninta. Ruwashan kapis Señorta mask'an chaypis mana tukuychu janaj pachaman Diospaj reinoman yaykunqachu nishan. Chayta parlasan kaypi. 22 chayjina qhawarillasuntaj. Uj, iskay, kinsa. Chay p'unchaypeqa ashkhas niwanqanku, Señor, Señor, manachu sutiykipi sut'incharqayku? Sutiykipitaj supaykunata qharqorqayku? Sutillaykipitaj askha milagrostapis ruwarqayku? nispa. Kaypi Señorpaj sutinta wajyaspa, Señorpaj sutinpi chantá ashkha runasta chayqa sajrachu kashan mana allinchu kashan Señorpaj sutinpi ruway. Qhepamanta kutichimuwaychis wawqesniy. Allinchu mana allinchu Señorpaj sutinpi ruway, mana ima kutichimuy paykuna munankuchu. Jinata tiyanqa chay wañunqanku wawqesniy. Ima ima imayna punku kashan? Chay hatun punkunejta yaykuy munanku. Kutichimuy facilchu dificilchu kashan? O ch'inlla kaychu kashan? Uyarinallachu kashan? Astawan allin imata kashan? Paykunaqa munanku ruwayta jasata. Qanlla parlay, mana ñuqa parlay munanchu. Kutichimuy mana atikunchu, mana jasachu. Pero qankuna chay punkuta yaykunaykichis tiyan. Hatun kaq punkutachu yaykunaykichis tiyan? Chaypi imata tarinkichis? Chaypi chinkarinkichis. O phani chinkachinkichis, puñushankichis chaypi. Puñuspa chinkachinkichis. Kutichimunkichis chayqa, kutichimuspa mana imapis chinkarinchu wawqesniy. Wawqesniy qhepapi kajkuna kutichimuychis. Imaynata watuykichisri? Señorpaj sutinpi profetizayku chay allinchu manachu allin? Allin chayqa. Señor, sutiykipi supaykunata qharqorqayku nin. Chay supayniyoj runaqa chaynejta sanoyakorqa. Chay allinchu manachu allin? Pitaq kaypi mana allin kasqanta nisan? Supayta qharqospa, nichu allin? Supaywanchu tiyayatanqa? Supay qharqoyqa allin kaspa hina, cheqapuni. Señorpa sutinpi milagrosta ruwarqanku. Suchu runasta puricherqanku chaypis allin kasan. 22 chijllayninpi nisawanchis sut'ita wawqesniy. Kaypi nin allin obras ruwasqanta, pero mana yachaspa Diospaj munayninta, chayta kaypi nisawanchis. Entiendenkichischu kayta wawqesniy? Allin obrasta ruwanku kanpis, yanapan, ofrendan, alaban, sirvishan tukuy kawsayninpi. Pero mana yachanchu Diospaj voluntadninta. Kay runaqa janaj pacha Diospaj reinoman yaykonqachu manachu? Mana yaykonqachu. Pero watuykichis kunan p'unchaypi askha runas munanku ruwayta Diospaj munayninta, ofrendanku, ayunanku, alabanku, sirvispa. Askha runas chaypi astawan qhawarisqa kashanku. Mana yachankuchu Diospaj munayninta. Mayqenchus Diospaj Diospaj sonqon kasqanta. Astawan ñawirin churasqa kashan Diospaj voluntadninpi churanankuta imapi churasqa kashan ñawirinku paykuna ruwasanku. Señor, Señor nispa hinata paykuna sanku. Chay astawan k'acha kaspa hina. Mayqenta kashan Diospaj voluntadnin? Dios pitataq munan? Dios piman bendicionninta qon? Kaymantaqa astawan dedican, astawan enfocan imata? Lloqsiy kaymanta nispa. Sanaciones tiyan, aleluya, amén. qhawachikun ruwan allin obrasta ruwaspa hinan kurajninmanta. Pero Bibliapi nin tukuy Señor Señor niqkuna mana janaj pacha Diospaj reinoman yaykunqachu. Qankuna t'ukurinaykichis chaypi. Mana chayta ruwan chayqa mana Diospaj munaynita pikunachus Diospaj munayninta junt'akuna paykuna janaj pachaman Diospaj reinoman yaykunqanku. Kay 22 ch'isiyninpi yunanchis paykuna ruwarqanku Señorpaj este sutinpi sut'incharqanku, sutinpitaq supaykunata qharqunqanku, chaykunaqa mana yaykunqankuchu nun. 23 ch'isiyninpi qhawarillasuntaq wawqesniy. Paykuna ruwasqankuqa allin kaspa hinan, paykuna hanaq pachaman yaykunqanku nin. Pero kay 23 ch'isiyninpi qhawarisun imatachus Jesucristo nisqanta, khuska ñawirisunchis 1, 2, 3. Chay pachataq paykunaman nisaj, ni jayk'aj qankunata rejserqaykichejchu, chinkaychej ñawpaqeymanta sajrata ruwajkuna, nispa. Imaynata nerqa Jesús paykunaman? Paykunaqa sajra kanku, juchasapas kanku, sajra ruwajkuna kanku, juchasapas kanku. Qhesacharqanku, qhesacharqanku, paykuna jap'irqanku maldicionta, chayta parlasan kaypi. Kunan paqarinpi wawqesniy qankuna uyariy atinkichis kaynejta. Mana mana allinchu kasan supayta qharqoyqa, profetizaypis mana mana allinchu, allin kashan chayqa. Pero imarayku paykuna maldecisqa karqanku? Imaraykutaj Jesús paykunata qhesacharqa? Mana paykunaqa qhawarqankuchu Diospaj munayninta, mana interesnin karqachu Diospaj voluntadninpi, mana karqachu interés Diospaj sonqonpi. Chayta kaypi parlasawanchis cheqapuni chari. Sichus kanman karqa, sichus paykuna munankuman karqa uchhikanta Diospaj munayninpi qhawarinkuman karqa, Diospaj munayninta qhawarinkuman karqa, ñawpajta paykunaqa qhawarinkuman karqa. Imata qhawarinkuman karqa? Diospaj munayninta, chayta mask'ankuman karqa. Pero paykuna ñawpajta imata ruwanku? Supaykunata hich'aspa, milagrosta, allin obrasta, hinata t'ukurerqanku. Dios bendicionninta qowanqa, hinata t'ukurerqanku. Obran mana mana allinchu kaspina, pero paykunaqa pantarqanku cheqapunchari. Mayqentaq Diospaj voluntadnin kasan wawqesniy? Ñuqa watuykichis. Runata huchan kan chay hanaq pachaman yaykunqachu? Dios allin kasan qan k'acha runa kanki, hinata supaykunata qankuna profetizankichis, qankuna milagros ruwarqankichis, qankuna ofrendarqankichis. Ah, qan wichariy hanaq pachaman yaykuy, hinatachu ninqa Dios? Huchaykichispis kachun. Huchan kas, huchan kaqtin mana hanaq pachaman yaykuy atinchu cheqapunchari. Bibliapiqa Dios niwanchis, Diospaj munaynin, mayqentaq kasan Diospaj munaynin? Pitaq hanaq pachaman Diospaj reinoman yaykuy atinri? A cheqa kaqkuna, santo kaqkuna, mana huchayuq kaqkuna, Dios hina. Chayrayku Bibliapi niwanchis, Diospaj munayninqa santo kay kashan. Santos kaspaqa, llimphus kaspaqa, recién yaykuy atin hanaq pachaman. Chay kashan Diospaj munaynin. Amén, wawqesniy. Pero ñuqanchikmantachus kunan parlanchis, ah, imayna sach'a kanchis ñuqanchis? Sajra sach'as. Ñuqanchiknata mana atinchischu yaykuyta hanaq pachaman. Chayrayku Diospaj munayninqa imata kasan? Kachamuy Jesucristo, kachamuspa Señor Jesucristo churinta kay pachaman, Jesucristoman q'apirichinqa tukuy huchasninchista. Chanta Jesucristo wañuyninejta llimphuchay tukuy huchasninchista pampachan. Chayrayku Romanos 6 23pi imata nishan? Huchamanta pagonqa kashan wañuy. Ñuqanchis mana atinchischu, imaraykuchus wañunqanku. Chayrayku Jesucristo hamun, pagan, chaypi tukuy huchasninchista llimphuchan. Chayrayku Diospaj munayninqa, mayqenta kashan Diospaj sonqon, qankunaqa sach'as kankichis, sajra sach'as. Qankuna khuchusqa ninaman enqhasqa kanaykichis karqa. Chayrayku qankunaqa ma atinkichischu hanaq pachaman yaykuyta. Qankuna creenkichis ari ninkichis Jesucristota chayqa, Jesucristota ari nispa, Jesucristo wañun. Ñoqaray ñoqanejta. Chanta qowanchis kay k'acha kawsayta, kay salvacionta, chayta ari niy, chay kashan Diospaj munaynenqa. Entiendenkichischu kayta wawqesniy tukuy? Mayqentaq Diospaj munaynin kasan? Ari niy Jesucristota, jap'iy Jesucristota. Ñoqa sajra sach'a kani, ñoqaqa mana jayk'aj yaykuy atinichu. Ñoqa nina larwayman yaykusaj, chay castigoman kasaj, chay maldicisqa kasaj. Pero Jesucristo jamuspa wañun juchasniyrayku, ñoqa chayta ari nini jap'ini, chay Diospa munayninta jap'ini, creeni Jesucristopi llimphuchasqanta juchasniyta y wañuyninejta chay voluntadnin kasan Diospata, chay munaynin kasan Diospata. Pero 22 chijllayninpi kay runasqa, paykunaqa Señorta mask'anku kanpis, chanta paykuna ruwasanku kanpis, sutinpi sut'inchanku, supaykunata qharqonku, pero paykunaqa Diospa munayninta mana riqsinkuchu. Imataq astawan allin paykunapaq kasanri? Supaykunata qharqoy, profetizay, chanta milagrosta ruway, yanapay runasta, allin obrasta ruway. Pero sonqonku ukhupiri kanchu manachu juchaqa, tiyan juchaqa, allin ruwaspa kaspa hina, pero chay juchanajta paykunaqa jap'inku Diospaj castigunta, Diospaj maldicionninta. Askha kutita kayta compartinchis kay chillayta, hinata compartispa cheqatapuni wakinkunapis watunku. Entiendenkichu? Ari, entiendeni. Ari, Jesucristo wañun salvanawapaj, ñoqa chaypi creeni. Juchasniyta llimphuchan cheqapunchari, pero chanta watullan watullanchistaq. Pero qan nichu llullakunki ujtawan? Qan nichu ujtawan mana suwakunki, nichu juchallikunki? Jinata parlaspa. Imata parlasanri? Ujtawan kawsayninchismanta parlaspa, wawqesniy, chay salvacionta entiendeytawan qankunaqa llullakunkichischu manachu? Llullakunkichischu? Qankuna suwakunkichischu manachu? Suwakunkichischu? Llullaskankichis, suwaskankichis. Qankuna juchallikunkichischu manachu? Juchallikunkichischu ujtawan? Ujtawan juchallikunkichis chayqa juchasapallataq kankichis. Chayrayku askha runas ma entiendey atinkuchu. Imaraykutaj ujtawan llullakuspa mana juchay kanmanchuri? Paykunaqa qhawanku ñawisninwan kawsayninkuta, imatachus ruwan chayta qhawanku. Pero wawqesniykunan paqarinpi Jesucristo cruzpi wañuspa, chaypi llimphuchaspa tukuy juchasninchista, ima niyta munan kay? Tukuy juchasninchis llimphuchan, jina jina qhelqasqa kasan Bibliapiqa. Cheqapunchari wawqesniy, ima juchasta? Tukuy juchasta. Qallariyninmanta pacha, Adanmanta pacha, chanta tukukunankama, kay pachaman jamojtin, kay pacha tukukojtin, ñawpajmanta, kunanmanta, chanta jaqay pachamanta. Pero wakinkuna uyarispa, Jesucristo llimphuchan kanpis tukuy juchasninchista, pero kunanmanta pacha ujtawan llullakun, juchallikun, mana atinchu entiendeyta kay nejta. Chayrayku, chayrayku jasa parlay kashan, mana juchay kanchu, ujtawan llullakonqa. Chayta parlasani kunan wawqesniy. Jesucristo cruzpi wañuspa, ima juchasta pay llimphuchan? Jesucristo ima juchasta llimphuchan? Tukuy juchasninchista. Chayrayku Juan Bautista bautizaykuspa Jesusta q'ayantin nerqa. Q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman jamusajta rikuspa nerqa, Kayma Diospa Cordero runaspa juchanta apaspa pichaqa. Ima juchasta aparqa? Ima niyta munan? Qallariyninmantapacha tukukunankama kay pacha, kay jallp'api tukuy runas juchallikunku, chay juchasta apakapun, jina qhelqasqa kashan Bibliapeqa. Pero imaraykutaj runas iskayanku? Pay ñoqanchis salvacionta taripanchis kanpis, Señor Jesucristo wañuyninnejta ñoqanchis salvos kanchis, llimphus kanchis, justos kanchis, pero chanta imata ruwashallantaj? Llullakun, juchallikun, chayta mana entiendey atinchu. Chayrayku wawqesniy, kunan qhawarisun. Uj kaj Corintios librota qhawarisun. Uj kaj Corintios librota qhawarispa, 7 t'aqapi. Kay chijllayninpi ñawirisaj. Chaywanpis ama khuchichakuy juchaman urmananpajqa sapa ujpis kasarakuchun, jinallataj sapa warmipis qosayoj kachun. Qosaqa chay munayta ni qhari ni warmi atipay atinchu, chayrayku astawan allin kasan warmin qosan kanan. Kinsa chijllayninpi qosaqa warmiman imatachus ruwananta junt'achun, jinallataj warmipis qosanwan imachus ruwananta junt'achun. Tawa chijllayninta qhawarichis uj, iskay, kinsa. Warmeqa mana dueñochu kikin cuerponmanta, manachayqa qosan, nillataj qosanpis dueñochu cuerponmanta, manachayqa warmin. Kaypi casamientomanta parlasan, mana aycha k'askanallamantachu kaypi parlasan. Kaypi parlasan jaywanamanta, imata jaywanan tiyan? Warmin imata qonan tiyan qosaman? Atiyta qonan tiyan. Chay atiy imata kasan? Chay dueñon kashan cuerponmanta. Kay makiymanta, pitaq dueño kashan kay makiymanta? Andrés dueñoqa. Chayrayku muna ñuqa munani. Ñuqa makiyta bolsilloman churay munani chayqa at'ini. Rasqharikuy munani chaypis jinata rasqharikuni. Pero jinapis mana dueñochu kani, waj runa dueñoyqa. Ñuqamanta kashan pichus dueño kananta, entiendenkichikchu kayta wawqesniy? Ñuqa munani kanpis mana atinichu makiyta controlayta, mana chayqa ñuqa dueñochu kayman, entiendenkichikchu kayta? Kaypi casarakuspa uj qhari warmiwan enamorakuspa casarakun, paykunaqa tantakunku, khuska mikhunku, khuska puñunku, parlanku khuska, mana aychallanpichu. Chantapis jaywanan tiyan. Imata jaywanan tiyan? Kaypi solterokuna allin uyariychis, solterokuna uyariychis allinta. Casadospis uyariychis. Jaywanan tiyan. Imata jaywanan tiyan? Ah, cuerpoyta. Ah, t'aqakunay tiyan cuerpoymanta. Manaña ñuqa dueñochu kani cuerpoymanta. Ñawpajta ñuqa dueño karqani. Mikhuy munaj kani chay mikhuj kani. Puñuy munaj kani puñuj kani. Llojsiy munaj kani llojsej kani. Jinata purej llojsej kani. Pero casarakojtinrí kay cuerpoqa cambiaña dueñomanta. Chay atiyta piman jaywanan tiyan? Qosanman, warminman. Chay cuerpoqa dueñoyojña. Chayta niyta munan casarakuyqa. Entiendenkichischu kayta wawqesniy? Pero ashkhas casarakunku kanpis, cuerponku khuska kashan kanpis, khuska kashaspa kawsayninrí qosan tutamanta ripun llank'anaman, negocioman ripun, warmin qhepakun wasipi. Warmi wasinpi trabajota tukuspa, qosan llank'aspa, llank'ay tukuspa nin, haku fiestaman nispa ripun fiestaman. Chanta imata ruwan? Makinmanta warmiwan tususpa, tomaspa. Kayqa cuerpoy nin. Chay, chay compañeray makimanta hap'ispa tusunku paykunaqa. Machasunchis ari, machanku khuska. Pero casarakojtinqa ima niyta munan? Casamiento ima niyta munan? Mana cuerpo tantakullaychu. Jaywanan tiyan, imata jaywanan tiyan? Jaywanan tiyan atiyta ñuqamanta. Chay decisión pipi kashan? Warmiypi, chantapis qosaypi. Chayrayku yachan, imata yachan? Uj sipas wajyawanman, invitawanman cafesto tomaj. Chay decisionta ñuqa ruwani. Risaj, tomamusaj, pero astawan allin deciden, astawan allinta Andreschu o misionera Luzchu? Ñuqa cafesto, cafesto tomani, imaraykutaq warmi chayta deciden? Pitaq cafestota toman? Chay sipaswan? Ñuqa tomasani, cheqa punchari ñuqaman invitasawan. Mana misionero Luzmanchu invitasan. Pero decisionta pitaq astawan allinta decisión? Andreschu misionerochu? Misionera Luz astawan allin decisiones kama? Payqa wasipi kasan, ñuqa hawapi kasani, pero sipas ñuqaman invitasawan. Pitaq astawan allin decisionta ruwan ñuqapaqri? Andreschu misionera Luzchu? Chay kashan sut'i kajqa. Astawan allin decisión kashan misionera Luzpi. Pay allin yachan, Andresqa hina tiyan chayqa kusisqa kanqa. Chayta yachan payqa. Andrés mana yachanchu. Asipaswan tomayqa, kusisqa kasani, pay k'achita. Ñuqa hina t'ukurini kusiypi kay, mana kusiychu chayqa kashan. Chayqa t'unan uj wasita. Allin decisionta ruwanqa, misionera, allin niynin kanqa misionera Luzpata. Payqa yachan ima kawsaychus allin ñuqapa kasan warmiypaq. Warmiypaq kawsaynin imapis ñuqa yachani, imaynatachus pay kawsananta kusiypi. Warmi maña, imata mañan? Misk'isllata payqa munan. Wawas imata mañawanchis? Misk'ista. Misk'illata mikhuspa imaynataq kanqari? Diabetes unquywan kanqa. Mana kiruyuq chantapis. Tata mama kaspa chayta yachanchis. Wawaypaqqa allin kawsay mayqanta kasan, chayrayku mana ninchis wakinkunataqa, wakin imastaqa, y wakin imastataq qunchis. Chay kashan casamientoqa, pero askha matrimonios mana hinatachu ruwanku. Paykuna qhesachanku Diosta. Chantapis Diospaq munayninta mana yachankuchu. Mana imapis qhawanankuchu tiyan Diospaq munayninwan. Chay kashan Diospaq munayninqa. Atiyninta Diosman hayway. Kawsaynikichista may yachankichis qankuna ma apaykachay yachankichischu, warmi yachan. Chayrayku warmiman haywaspa ñuqanchis pero chayta mana yachanchischu Diospaq munayninta. Ma imapis qhawananchu tiyan Dios ñuqaq kawsayninwanqa. Ñuqa kawsayniqa kawsayni ñuqa yachani hinata sapa uj decisionninta ruwan. Chayrayku llak'ariy chayamun tukuy imapi chinkarinku. Mana kaypi matrimoniomantachu parlasan. Chanta kaypi parlasan Jesucristomanta ñuqanchismanta. Entiendenkichischu kayta wawqisniy? Qankuna salvacionta taripankichischu? Jesucristo cruzpi wañuqtin payqa llimphuchan tukuy huchasninchista. Chayrayku chiqa kaq kani, llimphu kani, millay runa karqani, pero qan salvacionta quwanki. Justo kani, llimphu kani, salvo kani Diosniy. Imaniyta munan kay wawqisniy? Kay imata imaniyta munan? Ñuqa ari nisani, pita? Diosta, Jesusta sunquypi. Chayta niy munan. Mana mana huchay kanchu, llimphu kani, justo kani. Mana ima huchay kanchu, mana chayllachu kashan kay creencia kawsayqa. Parlaspa llimphu kasqanta, justo kasqanta, chiqa kaq kasqanta, imaniyta munan kay wawqisniy? Jesucristo qusayqa. Chayta ari ninanchis tiyan. Uj runa chayta ari nin chayqa, sipas qan noviay kanki, warmiy kanki chayta ari ninki chayqa, kikillantataq salvo kani, kunamanta pacha llimphu kani, mana huchay kanchu. Jesucristo Señorniyqa. Chayta ari nispa, Jesucristo chaymanta pacha qallarin. Ima qallarin? Ima qallarin chaymanta pacha? Matrimonio. Pero wakin matrimoniosqa infidelidad tiyan, millaykunas tiyan, khuchichakuy ukhupi kanku matrimoniopipis. Kikillantataq Jesucristowan ñuqanchiswan salvo kasqanchismanta pacha, llimphu kasqanchismanta pacha, kunamanta pacha kawsayniyqa piman haywanan tiyan? Piman qunan tiyan? Jesucristoman. Amén wawqisniy. Chayrayku Jesucristo guiawasunchis. Jesucristo k'acha kawsayta quwanchis. Amén wawqisniy. Hinata tiyanaykichis tiyan. Amén. Wakinkuna mana ari niy atinkuchu. Salvo kani kanpis mana huchay kanchu, pero ñuqa decidisaq nisan. Kawsayniyta ñuqa decidisaq. Andrés hina uj señorita invitawan. Ay, manchay k'achita payqa risaq, risaq tomasaq paywan purisaq. Kusiypi kaspa hina mana chayqa kusiychu kasan. Chayqa t'unan malogran uj wasitaqa uj hogarta. Chayrayku ñak'ariypi uqa tiyan. Entiendenkichischu kayta wawqisniy? Chiqapunchari entiendenkichischu? Chayrayku chayta allin ninaykichis tiyan. Ñuqa salvo kani. Mana juchay kanñachu, makanchu nima juchaymanta. Ima niyta munan kay? Mana ima atiy kanchu ñuqapiqa. Pitaq atiyninta tiyan? Jesús atiyniyuq kasan. Jesús guiawanqa. Chay astawan allin kawsay kasan. San Mateo libro qhawarillasuntaq, chayta ñawirispa tukuchasunchis. San Mateo suqta t'aqapi. 33 ch'islayninta. Tarinkichischu wawqesniy? Khuska ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Ñawpajtaqa Diospaj reinonta cheqan kaynintawan mask'aychej, chay tukuy imatataj yapata jina Dios qosonqachej. Amén wawqesniy. Kaypi nin mask'aychej nin. Chanta astawan mask'aychis. Ñawpajta ñawpajta ima niyta munan? Ñawpajta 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 mask'ananchej tiyan Diospaj reinonta, imaynatachus kunan paqarin directivoswan compartinchis encargodoswan ima. Cristianos qhatiykachasqa kaspa Inglaterrapi Europamanta ayqenku, mana paykuna allin tiyayarqankuchu wasinkuta saqespa. Chanta paykuna Norteamericata tarispa, Norteamericapi mana karqachu indígenas nativoslla karqanku, paykuna paykunawan maqanakunanku karqa chay jallp'asta jap'inankupaj. Mana paykunata maynejpi tiyanankupaj karqachu. Chaypi qhepakuspa Norteamericapi chaypi qallarin ñawpajta kawsanankupaj paykuna ñawpajta necesitarqanku. Imata necesitanku paykuna tiyanankupaj kawsanankupaj? Ñawpajta imata necesitanchis ñuqanchis kawsananchispaj? Callepichu tiyankichis? Ñawpajtipa imata necesitankichis? Ah, uj wasita, wasita. Ñawpajta chayta ruwananku tiyan. Paykunaqa ñawpajta t'ukurirqanku. Dios ñuqanchista qhawawanchis kunankama. Paykuna navegaspa karema mana yachankuchu kawsayninkuta kawsanqankuchu wañunqankuchu chayta. Paykuna hina qhawarikuspa chayarqanku. Ñak'ariykuna karqa, pero Dios kunankama paykunata salvarqa. Dios yanapawanchis, chayrayku paykuna ñawpajta imata sayaricherqanku? Iglesiata sayaricherqanku. Kawsayninchispipis mana Dioswanqa mana Dios kajtin mana kawsay kanchu. Ñawpajta Diospaj iglesianta paykuna sayaricherqanku Norteamericapi. Iglesiata sayarichiytawan chaypi kasarqanku chantá Diospaj palabranta uyarej kanku. Chantá sirvispa Diosta, Dios tukuy imata paykunaman qorqa. Dios guiarqa, Dios qowanchis kayta. Dios mana kawsayta qowasun chayqa ma imapaj sirvinchu. Iglesiata sayarichiytawan chantá ruwarqanku iskay kaj construcción imata ruwanku? Iskay kaj construcción mayqenta kasan? Iskay kaj sayarichiy mayqenta kasan? Kaypi kasanku, allin kutichimunku kay ñawpajmantaqa k'acha yachaqajkuna kanku, qhepamanta ch'ampapi kasanku. Paykuna once chayamunku, wakinkuna mikhujllaña chamunku. Ñuqa ch'awkiyashallaykichis. Kay qhepamanta kutichimuychis. Iskay kaj sayarichiy cristianospaj imataq kasan Norteamericapi? Nichu qankuna chayta colegiopi yachaqarqankichis? Escuela, escuela sayarichirqanku. Wawasninchis, tiemponchis, yachanchis ñuqanchis, Señorta riqsinchis, pero wawasninchispis yachaqananku tiyan Diosmanta, yachachinanku tiyan. Chayrayku paykuna colegiote sayarichirqanku, colegiopi yachachikanku Bibliamanta, palabrata. Chaypi ñawpaj iglesia, ñawpajta iglesia ruwanku, chantá colegiota. Kinsa kajpi sapa uj recién wasinkuta sayaricherqanku. Ñawpajta imata paykuna sayarichinku? Iglesiata. Kawsayninpi ñawpajta karqa Dios. Iglesia, Diospaj iglesianta Dios ñawpajta karqa paykunapaj. Chayrayku bendicionta Dios paykunaman qorqa. Kunanqa manchay jatun atiyniyoj chay suyoqa. Ñawpajta ni imapis karqachu, mana imasninku karqachu, tukuy imata saqespa Europapi paykuna ayqerqanku. Kunan p'unchaypi Estados Unidosqa manchay jatun suyu, Dios bendicionninta paykunaman qon. Kaypi niwanchis 33 chijyayninpi, ñawpajtaqa Diospaj reinonta cheqan kaynintawan mask'aychej. Chay tukuy imataj yapata jina Dios qosonqachej. Mana imasllatachu nin, kaypi nin tukuy tukuy imata Dios qowasunchis. Ñawpajta, amén wawqesniy, ñawpajta imata t'ukurinanchis tiyan, imata qhawarinanchis tiyan. Yachaqajkuna, yachaqaspa ñawpajta imarayku paykuna estudianku? Ah, kaymanta ñawpajman kawsayniypaj, ñawpaj kawsayniypaj hinata tukuy yachaqasqanku. Universidadman yaykunku ñawpajta imata ruwanku, imata imata ruwanku universidadman yaykunankupaj? Qolqe ganaychu kashan? Allin empresaman yaykuytachu chaypichu t'ukurisanku? Ñawpajta imata qankuna qhawarinchis, imata t'ukurinkichis? Qankuna qhawaspa, ay manchay k'acha, k'achita, ah payqa novio, novia, warmi. Qankuna ñawpajta pitataq qhawanaykichis tiyan? Qankuna ñawpajta pita qhawankichis, chanta decidinkichis. Matrimonio pipis ñawpajta imaraykutaq casarakunkichis? Cuerpoyki aychaykichis junt'anaykichispaqchu? Ah, imarayku casarakunkichis? Imarayku? Ñawpajta wawqesniy tiyaspa khuska ñawpajta imata decidinkichis? Maypi tiyankichis? Maypi? Ah, kay zona allin kaspina, zona residencial, kaypi qolqe hucharinqa. Ñawpajta maypitaq qankuna tiyankichis chayta? Maypi kanqa ñawpajta? Kaypi niwanchis. Musk'aychis ñawpajtaqa. Ñawpajtaqa Diospaj reinonta mask'aychis niwanchis. Ñawpaj Dios kanan tiyan, iglesia kanan tiyan. Y chanta tukuy ima yapasqa, tukuy ima qosqa kanqa nin. Ñawpajtaqa ñuqapaj. Ñawpajta ñuqapaj. Ah, kay kawsayniypaj. Tukuy ima ñuqanchispaj, tukuy ima ñuqanchispaj. Mana Dios kanchu kawsayninchispi. Ma qhawarinchu Diostaqa. Mikhun paypaj, saludninpaj. Ñawpajta imarayku mikhun? Manachu tiyan chay qankunapi? Wisay q'aw q'aw nispa wisay mask'awan imarayku mikhun? Ñawpajtaqa Dios kanan tiyan. Mana kawsay kanqa chay imaynata ruwaymari? Imaynata yachaqaymari? Mana kallpa kanqa chay, mana yachay kanchu, mana economía kanchu, imaynata ruwanqari? Ñawpajta t'ukurispa, imaynata t'ukurispa? Dios kanan tiyan ñawpajtaqa, iglesia. Ñawpajta chaypi Dios churanqa tukuy imata qonqa. Amén, wawqesniy. Kay watapi Dios Diospa siervon nejta qowanchis kay promesata. Chay promesata Dios qowanchis. Qhepamanta astawan jasa qankunapaj ñawiriy. Chay promesata qowanchis Diosqa feyninchismanta. Creespaqa yachanchej imapichus suyakushanchej chayta jap'inanchejtapuni. Creespaqa yachallanchejtaj imatachus mana rikuyta atinchejchu chaypis cheqapuni kasqanta. Kay evangeliowan iglesiawan kay wata imatachus munankichis chay Dios junt'anqa. Imatachus ñoqanchis munanchis chay Dios qowasunchis feyninchispi. Amén, wawqesniy. Chantapis ñoqanchis Fundación Aywayajta renovasarqayku, phisqa wataña junt'akun. Registrasqa kasarqa Cancilleriapi, qayna watataj septiembre killapi junt'akun phisqa wata. Chayta renovasarqayku qayna wata mayo killamantapacha presentayku, uj wataña pasarpashan. Pero Diosman graciasta qospa Chaypis aprobasqa kashan. Phisqa watatawan llank'ay atinchis kay Bolivia suyupi. Ñuqa qhawani maypichus maypitaq ñawpaqta Dioswan iglesiawan ñawpaqta kanan tiyan kay evangeliowan chayrayku ñuqa rikuy atini mana atikurqachu pero Dios quwanchis amén wawqisniy. Chayrayku hermanos kay wata feyninejta iglesiawan khuska ñawpaqta kawsanaykichis tiyan. Ñawpaqta pi kawsanaykichispi kanan tiyan Dios iglesia sunquykichispi. Kunanpis q'aya tantakusaqku chay hallp'aq dueñonwan chay última reunión chaypi negociasaqku. Ñuqayku munayku chayman yaykuyta. Wawqisniymanpis hermanos mañaykichis oracionniykichista Diospaq evangeliopaq Diosqa quwasunchis. Chanta chaypi chaypi kasaspa evangelizarta munayku kay evangeliota apay munayku. Kunan paqarin kaykama compartisaqku. Kunan paqarin tiyapuwanchis Santa Cena. Iglesianchispi tiyan. Kaq domingo sapa domingo ñawpaqta Santa Cenata ruwayku yuyarinapaq Señor Jesucristo imatachus quwanchis kay salvacionta. Lo van a parar.